A chiesa 'e Santa Chiara. Si appena l'ive 'ntravisto d' 'o Gesù 'a vicino t'emoziona ancora 'e cchiù. Già si trase sotto all'arco 'e piperno te pare 'e sta dint' 'o paraviso eterno. Dint' 'o curtile d' 'a chiesa 'e Santa Chiara, vedenno 'a facciata 'ncopp' 'e grare, ca s'aisa 'nfino 'o cielo, àveta e snella, siente ll'anema addeventà cchiù bella. Si guarde 'o piperno i 'o tufo 'nzieme mise, siente 'o core zumpà dint' 'a cammisa. Po' guarde 'o ricamo fino d' 'o rusone e siente ancora cchiù forte ll'emozione. Ncopp' 'e grare ce stanno tre arche e pienze ca 'a chiesa tene tre varche, ma è sulo na loggia cu portici ogivali, comme s'ausava in stile provenzale. E sulamente dint' a chillu centrale ce truove nu bello artistico portale 'e marmo russo e giallo 'ncurniciato e 'o stemma d' 'e Sange 'ncastunato. Si trase dint' 'a chiesa, vire 'ncantate mure grigge e fenestune àvete aisate. Te siente piccerillo 'nfronte 'e mmure, ca quase 'e te truvà là tiene paura. Na navata sola cu cappelle 'e late e sepolcre antiche 'e nobile e prelate, cu bifore e trifore slanciate pe fa luce verso ll'altare maggiore te conduce. Doi tribune scorreno 'ncopp' 'e cappelle ca pareno longhe e strette luggetelle e ati fenestune ca arrivano 'o tetto ce fanno trasì ata luce p'arricietto. Nu monumento 'ncopp' 'o presbiterio cu nu locolo sculpito austero e serio è 'a tomba 'e Roberto d'Angiò Regnante, miso là pe se fa nutà 'a tutte quante. O Vaccaro, a mità d' 'o Setteciento, vulette fà 'a chiesa d'oro e argiento, p' 'a fà 'e moda barocca addeventà. Però na bomba 'a facette scarrupà. E pe diece anne l'avettero restaurà, ma n'ata vota gotica 'a facettero turnà. Na lapide 'nfaccia 'o muro ce 'o ricorda pe mantenè 'a memoria a chi s' 'o scorda. Ma turnanno 'int' 'o curtile ce può veré nu campanaro pussente 'nfronte a te. 'O chiammano 'o Turrione e tene na base ca è grossa quanto e cchiù 'e na casa. Ce truove frase scritte a lettere provenzale e n'architettura rara ca nun ce sta eguale. Quatte feneste 'ncopp' 'o primmo piano stanno dint' 'a facciata in stile toscano. E a ll'ati piane strutture 'e stile diverse cu scaline ca 'int' 'a guerra se so' perze. Ccà se 'mpertusajeno spagnuole e rivultuse ca vulevano liberà Napule 'a ll'intruse. Si gire attuorno 'a chiesa p' 'o curtile vire proprio 'e faccia a 'o campanile l'entrata p' 'o chiostro cu 'e riggiole decorate a mano cu glicine e viole. E sotto 'o munastero truove 'e scave d' 'e terme romane scarfate d' 'e schiave. Ce truove storia e religione a chistu posto ca smove 'o core pure 'e n'ateo tuosto.